Ева коврик оҥотторуохпут. Дара доҕоттор, иномаркиннарга кэллибит. Оригинал ковриктар бонкостотулуубун. Любой массына Ева коврик хаайаллар. Даже у москвичка хаайадылар. Хаамый кыараҕас массыына ханнык ханнык замердыһы дьылкыны? Дейхатсу Мира. Хаҥа массыгыбын автограф турар. Все аккуратно, все чики-пики буолуохтаах. Индивидуальный размер, эскиз, дьара. Хана! Иномаркиннар чокка Ева коврик хайа мерехтере. Маннык ардахтаан кэмҥэ биһи курдук дьоннор билбиллэр да заказ. Саас уонна күһүн основном элбэх булар. Этэн мин бу маннык выемкалаатыбыт. Без бортов тем буоллаҕына көннөрү бу маннык кистээн кээбит манна. Во. Оригинал туохтара кытары бааллар бу хаппахтара. Массыынаҕытын көрүнүҥ, иномаркиннарга кэлэҥҥит Ева ковриктан отторуҥ. Үтүө күнүнэн доҕоттор, кыра тохтобул кэнниттэн хаҥа биэрии уста баран иһэбин. Бүгүҥҥү биэриигэ баар буолуоҕа Иномаркин диэн маҕаһыыҥҥа тиийэммит Ева коврик оҥотторуохпут. Иккиннигэр баар буолар. Бу манна кэннибэр Ева коврик уонна багажникпар оҥотторуохтаахпын. Чаһыы буоллаҕына икки аҥаар буолан эрэр. Үс чааска кинилэргэ тиийиэхтээхпин. Иннигинэн уолаттарга айаннаан иһэбит. Атаакардахпа оҕото, дворникпытын холбоон чук айаннаан иһэбит. Ча, көрсүөхпүт доҕоттор. Кэллибит. Уолтарга киирэ сылдьыахпыт. Хатабыт угум иин дворниги мен еще вадик үлэлиир көрдүбүппүт да. Оһоҕум үлэлиир, туох өтүнэн технически өтүнэн маас барыта үчүгэй үлэлиир. Онно уоллаан өссө ханаан буолбакка дии урдук өссө маслан үчүгэй гынаары маслан дьаабылыы сылдьабын көрүҥөрө бу. Подсветка салона олордон иһэммин ааспыкка атын дьыалалар көстө аалбыттарыгар бара аалбытым. Оннук барыахтаах. Оннук барыахтаах. Кэлин буоллаҕына манна доҕоттор. Бу массыынам иһигэр тыыннаах толоруубун устуоҕум. Араас ырыаһыттардыын кэпсэтиэҕим. Онно буоллаҕына еще маннык подсветка надо. Онто куйдуһудьабын. Оннотон бу хайыҥҥы былааннары кэпсиир буоллахпа, бэйэм ыһылбынан-хорукпунан уонча выпуск хайаандаан устуохтаахпын бу хайын устата. Маннык инники былааннары сырдатар эбит буоллахха топокраска үлэтэ барыахтаах уонна обшивка уонна кыра маннык туохтар көстөн иһиэхтэрэ доҕоттор иннигинэн күүтэбит доҕоттор кыра-кыралаан уолгут видеота хатылаан иһиэҕэ Дара доҕоттор, иномаркиннарга кэллибит. Иномаркиннар буоллаҕына куорат үрдүнэн икки филиаллаах буолаллар. Бу бастакы филиаллар кэлэн турабыт. Бу адрестара Переулок Бурнашова 3 диэн. Уонна бу көрбү курдук бааннарга еще айды хуруллан тура коврик оҥоробут диэн. Отто би хылбыт хорукпут 3D коврик оҥоттора кэллибит. Бүгүн буоллаҕына манна гаражка киирэммит замердатыахтаахпын. Уонна буоллаҕына бүгүн оҥорон хаҕылыахтаахтар. Ча, киирэ дьиэххэ. Уолтар гаражтарын иһигэр киирдибит. Уонна уоллаана билигин замер үлэтэ барыаҕа. Манна уолтар ыйыта ыһыртыбыт. Хэвескэй массыыналарга биир эрэ массыына оҥоро сылдьыбыттар үһү. Лада ханнык эрэ тугар. Уонна уоллаана бу иккис массыына буолар. Анаан көрдөххө, оннук ол сен аан дойду үрдүнэн Ева Ковриктаах москвичтар аҕайахтара буолуо. Ону мин иномаркиннарга оҥотторо кэллим доҕоттор. Ча. Дьэрэ доҕоттор, ковриктарбытын оҥорон эрэбит. Олонно буоллаҕына, бастатан туран оттоһун биир бу эргэ оригинал ковриктар бонкостотулуубун. Манна курдук таһырдьатта хамыыр ардах диэби курдук ол иһин бу кирдээх оҕус. Аны буоллаҕына билигин биир өттүн бараммын устуом. Бу биир өтүнээҕи ковригым эмиэ инник курдук оригинал сылдьар. Шумкалаппытым не полная шумоизоляция. Мантым буоллаҕына кыргыйдык бу антифриһим тэстэр бу манан ол иһин бу инчэҕэй курдук көстөр. Уонна бу манан оннук туохтаахпын дьэбин баар. Оны буоллаҕына кэлин полная покраска ылтарбар шуаннык быһан ыламмын тимир хваркалатыахтаахпын. Уонна кэннибитигэр киирдибит. Кэннинээҥҥи бу коврик туһунан кэпсиир буоллахха туох бу сплошной Уманнык буолар. Ата иномаркаларга эмиэ уманнык курдук дии. Ону буоллаҕына бу манан туспа коврик буолар атын. Онтон буоллаҕына бу кулисатыгар бу манна эмиэ туспа маннык хыстар коврик буолуоҕа. Ремень безопасности тугун устуохпутун наада бу хээкэйин. Көргө курдук бу оригинал туохтара кытары бааллар бу хаппахтара. Дьа, босхо барда. Бу манна курдук. Атаак бу буоллаҕына ремень туһунан кэпсиир буоллахха туох иномарка киинин курдук били төптөрү тардан ылбат быатын. Онно уоллаан иномарка киин олордухпун баҕар сылдьабын. Тоҕо диэтэ билэн таһааран баран еще төптөрү оборонуларын курдук. А так бу маны хайыырбыт эбитэ буолла. Көрүҥ бу. Манна курдуктаах бу. Манна меча уолаттар туора токуйдуур нибит. Ева коврик курдук эбэтэр бу. Бээтинэн хаалларар бутту. Ээ уонна бу маны кэпсээбэтэхпин көрүҥ эрэ бу манна. Биир секретный эһэкэйдээхпин. Бу дьар. Let's! Табаарыстарым. 100 магнитол биэрбит подсидельный субвуфердара. Атыыга эмиэ бааллар. Манна курдук подсидельный субвуфердар. Ыйыталаһа дьаарыҥ 100 магнитолалартан массыына ырыатын ынырык киэргэтэр бу маннык субвуфер олох. Астык кып-кырачаан субвуфер диэтэххэ ынырык үчүгэйдик тыаһатар. Уонна буоллаҕына уолаттарга сахалатааммын багажникпар эмиэ Ева коврик оҥотторуохтаахпын. Манна буоллаҕына бу туга размер улахан оҕус. Манна кэнниэр бөх боото. Тон эмиэ хостоон бараммыт замердыахпыт. Ата бу мантын билбэппин. Оригинал эрэ оригинал буотаҕа эрэ. Манна курдук коврик. Бааҕым көстө сылдьар. Шумкаламмытым ол көстө сылдьар халлаан күөх. Маны барытын шовайдык до металла краскатын аҕалан баран эмиэ грунтовкалаан бараммыт краскалыахтаахпыт. Онно то бу кэннээҥҥэ багажникпыт лекалатын эмиэ бу мантан ылыахпыт бу бээтин тугуттан. Замердаанар эбит бу. Билсэҥҥээһиҥ. Петя диэн уол. Манна иномаркиҥҥа бааргы. Киминэн үлэлиигиний? Туох маастар. Его коврик өттүтүнэн. Отон ол быһыгар продавец да улахан хэпти үрдүкта. Барытынан. Аты иномаркин опсайынан маҕаһыын Ева коврик, чехол, автоаксессуары, да? Үксэ Ева коврик, онно чехол, онно барыта сопутствующий дии курдук. Аха, иннигинэн бу Петяны кытары замерла сылдьабыт уонна көрүҥөрө бу. Манна буоллаҕына кыракыйдык маннык халатааммын бу туохтаахпын. Манна иһдьэ көрдөрүөҕүм. Бу оһоҕум шлангата барар. Бу тугум буоллаҕына үөһэ баҕайы барар бу. Ону буоллаҕына бу мана эмиэ маннык уһун оҕус буолуоҕа. Ева коврикпыт. Бу колонкабын манан олордубутум дии бу фанераҕа. Онтукум буоллаҕа бу бээтин оригинал коврига бу хамайды уонна кыдьар. Ону буоллаҕына Петя уол чокка замердаан Манан аккуратно чоккай коврик хайан мериявли. Буоллаана иннээҥҥи уҥа иһидиэнньэм уһуна 110 сантиметр курдук буолла. Маннык ылаллар эбит уолаттар. Хата бу шумоизоляцияламы буолан улаах күчүгэй вайданы киирэн хаалар эбит. Любой массына Ева коврик хаайаллар. Даже ол москвичка хаайадылар. Уолтарга кэлбитим бэҕэһээ уонна эттэҕим дии. Москвичка оннук Ева коврик оҥотторуохпун баҕарабын диэппэр тутунна уолтар кэлээр хассын диэн буолбута. Уолтарга улахан махтал. Кыра иномаркаҕа почти бу биир манныктан икки туохтахха ыһара уолу. Миэхэ уоллаабы Москвы туга маннык уһун буолан диэби курдук бу. Лекалабытын улахан буоллаҕа. Көрүҥөрө доҕоттор бу. Буор боҕото бу боростой коврик буолар. Ол Ева ковриктан кир, бадараан, ол уу игин ханна да барбат маннык ячейкалар ди. Ол иһин буоллаҕына барыгытыгар сүбэлиибин. Иномаркиннарга кэлэҥҥит Ева коврикта олотторуҥ. Оннук ковриктаах буоллахатына бу маннык курдук бу киттиеһо поликтаргыт массыынаҕытын көрүнүҥ. Иномаркиннарга кэлэҥҥит Ева ковриктан отторуҥ. Хаамый кыараҕас массыына ханнык ханнык замердыһы дьуукуны? Дейхатсу Мира. Ол ыныр кыараҕаста? Башы тохто миэстэтэ Бу, например, чэһин кэнитиэр балачча бар дии. Анарааҥҥа кэнитиэр маннык эрэ, хидинити маннык эрэ барар. Онно бу түтүн аллараттан киирэн уһуйту хайа-хайыннар Москвич бараххан оччоҕуна иһин кыратык киэҥ оҕо эбит Хас сыл буолла манна үлэлээбит? Икки буолан эрэр. Хорох дьоннор буоллаҕына туох дииллэр аттан? Кинилэр этэллэр эмиэ маннык массыынаҕа барыта бээтин киэнэ буолуохтаах диэннэр. Лету доллар тыһохтаах холобура миэхэ уларытыым диэн уонна холобура Android магнитолабы туруттар сылдьабын диэби курдук. Уонна бу холобура уолтарга кэлэн Ева коврик хайтар сылдьабын ону ол баҕархаһын эбит кэлин оннук проект оҥостуоҕум барыта оннук оригинал. От били онно болтатыттан хурупчугар тиийэ диэби курдук барыта оригинал баар хаһан эмит эмиэ туомит массыыналаммын оҥостуоҕум. Нөрэ көрүҥөрө ол бу манна кытыытыгар буоллаҕына эмиэ оннук с бортами буолан эрэр. Бу ременем быата уманан иҥнэһэр дьугута. Буонан все дьөлөҕөстөөх буолар. Все аккуратно, все чики-пики буолуохтаах бу. Туохулан бүттүбүт, замерлан бүттүбүт. Уонна буоллаҕына билигин по размеру инник быһыахпыт. Хаҥамассыгыбын автограф туруоран Манналан саҕастаас саһаайа манна. Уа. Бу иннээҥҥи пассажир өтнээҕи Ева ковригы тутан турабын. Мин буоллаҕына бу хара өҥнөөх уонна кыһыл окантовкалааҕы таллым. Бу бэйэм манна уолаттарга буоллаҕына маннык араас өҥө барыта баар уонна эһиги баҕараргытынан эмиэ маннык араас өҥнөөх окантовка барыта баар. Онньагынан хаддахпаҕара өҥнөөх любой салоннаах массыынаҕа маннык Ева коврик хаайан береллер. Уонна миэнэ бу ярко-красный диэн. Бу массыына он кыттары шөвайдык көстөр бутта кып-кыһыла. Манны курдук уонна буоллаҕына бу билигин бу манан хайаныахтаах бу бэлиэтэнэ сылдьар. Манан буоллаҕына оннук форматын ылан өссө билигин оҥорон биэриэхтэрэ. Биир бэлэм буолла. Уонна билигин олордон көрүөхпүт. Хандах буолар эбитий диэн. Олох индивидуальный размер, эскиз. Дьара. Хана! Ровно. Көрүн. Ровно. Чокулаатын кини. Хобот маннык поликтаах үһү. Индиинда көрөҥ ол оннавантын ол уһун гыннаттарбытым. Булаатахпытын маннык тэбиэлихпиттен. Лайк, лайк, лайк. Иннегенен доҕоттор, өссө биирдэ этэбин. Иномаркиннар, чокка Ева коврик хаайан биэриэхтэрэ. Маннык ардахтаайын кэмҥэ биһи курдук дьоннор элбииллэр да. Заказ. А, заказ самый бу саас уонна күһүн основном элбэх булар. Тоҕо диэтэр бу резина коврикка били уу баҕа чаалыйатар буларбыт солуоҥҥа киирдэххэ. Онтон Ева коврикка буоллаҕына бу суоталарыгар бэйэтэ били тарҕана алар оччоҕуна уута били чаалыйа сыппат. Барыта онно тарҕана алар. Уонна суйарга имири күөх старамья. Онтон бу туох туһунан кэпсээрэ? Изготовление уопсайынан замер биир күн иһигэр оҥороҕут дуу, аҕыйах чаас иһигэр дуу? Онтон онно уже заказтан тутулукта. Онтон биһи биир күн ожиданиялатабыт. Били заказ элбэх буллаҕына, онтон заказ аҕыйах буллаҕына, биир күнүн уже оҥоһуллан биэрэр. Сорох массыыналарга замер суох буолар, ону замерга ыҥыран бараммыт, лекалатын устан бараммыт, тутатына эмиэ оҥорон биэриэхпитин сөп. Холобура, москвичка. Чаас, чаас буолуут, туһуохту. Уже ковриктар бэлэмнэр. Оһоҕум шлангата таххар, ону буоллаҕына бу бэйэм эмиэ маннык оҥоруоххай диэммин этэммин бу маннык выемкалаатыбыт. Оту бэйэтин бile оригинал тугар маннык туга суох, быһыллар эрэ суох, ол иһин ол туга куһамаай дигиддэр. Бу буоллаҕына уопсайынан бу с бортами диэн өҕүлүйэ сылдьар. Бу эмиэ с бортами диэн буолла. Онтон эһиги бээҕит билэргитинэн без бортов эмиэ оҥотторуоххун сөп. Без бортов диэн буоллаҕына көннөрү бу маннык буолар. Маннык тахха сылдьар курдук буолбат. Ону мин эмиэ атахпытын билэ маннык тэбиэлиэхпит диэн бу с бортами хайаттардым. Дьара аны куоппара өттүнээҕи полига бу олордон эрэбит. Көрүөхпүт билигин. Дэнс ханда Ровно чокколордо. Иномаркиннарга уолаттарга улахан махтал. Биир баҕа санаабын толорон, миэхэ утары бараннар, күүскэ буола сылдьалларыгар ис сүрэхтэн махтал. Инньэ гынан, эһиэмэй кэлэҥҥит ковриктан оттороору. Кэннинээҕи өттүбүт эмиэ бэлэм буолла. Онно олоро тутан көрүөхпүт. Ити көстөр липучката. Ону улаан ити нааҥы туох. Эмиэ липучкалаах. Сыһынна. Онно кини хантан иннэ хамсаабат. Онно буоллаҕына билигин бу манан туох оҥоруохтаахпыт. Дьөлөҕөс. Онно буоллаҕына тугум элэмиэним туга эриллэр. Онно олордоҕуна сөбү ханна да хамнаабат буолар бу. Икки өттүттэн онно иһиллэр. Субвуфербын проводтарын тэптэр холботлоотум. Онно онно миэстэтигэр оп кистээн кээһэбит манна. О Аны буоллаҕына бу эриэрим хаалла. Кэннээҥи багажнигым пулига уже бэлэм буолла. Ити үс түргэнник кэтэрдэн көрүөхпүт бар. Дара. Оннутун булан эрэр. Буоллаҕына хаппааскам туга сылдьар. Оны иһин буоланна дьөлөҕөс хаалар дуу диди. Все. Четко буолла. Оннун булла. Сразу көстүүлэр оҕустабытта. Үтүө күннэн күндү Сахастас подписчиктара биһи иномарки маҕаһыын иккис филиалыгар кэлэн турабыт. Биһи манна массыына автоаксессуардарын атылыыбыт. Ону тэҥэ массыына автохимияларын, чехоллары, Ева ковриктары бортиктаах гына тигэн атылыыбыт. Бу түтүөр бардахха биһиэхэ массыына ароматизатордара тураллар, тэрээпкэлэрэ тураллар, домкраттар, пылесостар, полиуретановай резиновай ковриктары эмиэ атылыыбыт. Основном буоллаҕына биһи направлениебыт чехол закаһынан тигэбит уонна его ковриктары бортиктаахынан тигэн биэрэбит. Көрөргө курдук бу маннык 3D его ковриктары тигэбит бортиктаах. Размер суох буоллаҕына бэйэбит манна размер устаммыт тигэн биэриэхпитин сөп. Ожиданиета биир күн буолар. Индивидуальный заказка дьон Өҥнөрү талларабыт уонна кантиктарын бэйэҕит талыаххытын сөп. Бороҥ, кыһыл, хара, сиэрэй, маҕан да гыныаххытын сөп, халлаан күөх да гыныаххытын сөп. Онтон основном били солуоҥҥут өҥүнэн кимиэнэ һырдык, һырдыкка һырдыгы, хараҥа хараҥа диир курдук. Модельнай чехоллары тигэбит, холобура бу Степвагон сиденьеларыгар тураллар, холобура бу образец, клиент буолла. буоллаҕына, холобура бу кытыытын эко-кожа уонна ортотун твист велюровай материалынан тиктэрбитэ. Бу аны комплегар барыта баар буолар, подлокотнига, подголовнига уонна бу холобура любой өҥү талыаххытын сөп, маннык өҥнөрү маннык комбинируйдуоххутун да сөп, кожа да буолбакка маннык велюровай материалларынан эмиэ тиктэриэххитин сөп, комбинируйдаан даҕаны, бээтинэн даҕаны тиктэриэххитин сөп. Ону тэҥэ универсальнай накидкалары, универсальнай чехоллары эмиэ атылыыбыт, кэлэн көрүөххүтүн сөп. Стеганный алькантара болар материала, орумбиктаах, уонна любой массыынаҕа бассар. Ол курдук маннык полиуретановай 3D ковриктары аҕалабыт. Бу материала резина под имитацию кожи диэн. Кожа буотах резина премиум качество болар. Бу аны по заказ алтыбыт. Заказ тыхатын бу кунка фирманы кытта биһи официально дилердер боларбыт. Биир сыл гарантия барар. Онна по трейдингу кэлин изностаннаҕына биирдилээн чэпчэки сыанаҕа олортарыхпытын сөп ииттэн кэлэҥҥит. Бу түтүөр бардахха очистителлэр, полировкалар барыта онно бааллар. Карбюратор очистителя, салон очистителя, түннүк сууйа, шампуньнар, а так барыта бар. Бу түтүөр бардахха арыылар тураллар. Томс, ТСЛ, Синтек араас арыылар эмиэ бааллар. Ону тэҥэ антифристар, уонна аккумулятордар эмиэ бааллар. Рула плеткалара, стеклоочистителлэр щеткалара, номер рамкалара, багажникка сеткалар, органайзердар багажникка эмиэ в наличии бааллар. Биһи иномаркин компания икки филиаллаахпыт. Бастакы филиал Дюжнева 96 уулуссатыгар баар. Иккис этээскэ тахсаҕыт, онно иномаркин диэн маҕаһыыҥҥа киирэҕит. Уонна Бурнашова 3 17 кварталга баар. Кэлин, сылдьыҥ, көрүҥ, атылаһын. Дьэ доҕоттор, Москвич-пар Ева коврик тигиллэн бүттэ. Массыынабын киттитэн бүттүм, поликпын бадараан чалбах гынан бүттүм. Ева коврик, ол эбэтэр иннигэр икки штука, кэннигэр бу манан биир уонна улаан багажникпар түргэн-түргэнник уолаттар Ева коврик оҥорон биэрдилэр. Миэнэ улаана хара өҥнөөх буолла уонна оннук оконтовката кыһыл өҥнөөх. Иннигинэн эһиги кэлэҥҥит эмиэ Ева коврик под заказ оҥотторуоххун сөп любой массыынаҕа. Эбэтэр манна буоллаҕына в наличии эмиэ коврик пото баар. Уолаттар түргэннэр эбит, сып-сап түүс түргэнник замирдыы оҕустулар, тигэн тигэн оҥоро оҕустулар иннигинэн баара хуоҕа. Икки чаас буоллубут туһуохту өссө буоллаҕына миэнэ бу Москвич буолан маннык туохтара хоох поликалалара хоох автоаксессуар арааһын атылыыллар эбит под заказ массыына хидиэнньэлэригэр чехол эмиэ тигэттииллэр эбит иннигинэн доҕоттор иномаркиннарга ынырык улахан махтал миэхэ буоллаҕына бу Ева коврик оҥорон биэрбиттэригэр иннигинэн эһиги эмиэ кэлиҥ маҕаһыыннарыгар сылдьыҥ табаардары атыылаһыҥ уонна Ева коврикта тиктэриҥ махтал доҕоттор көрбүккүтүн иһин.